CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai nu wa hpunau ji nban ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni, July shata 22 ya laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata shingan da praw 8 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, ramma lamang hte buga shiga hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, kaji 1 kaw na 2 hte 11 kaw na 18 du hkra rai nga ai. Laban bat mi na shawng na shani nhtoi garai nhtoi yang, Maria Magdalena gaw jahpawt jau jau e lup de sa du ai shaloi, lup chyinghka la da ai nlung sit mat nga ai hpe mu wu ai. Dai rai nna, shi kagat nna, Simun Petru hte Yesu tsawra ai sape hpang de wa nhtawm, dai yan hpe shanhte Madu hpe lup kaw na la kau nna, shanhte shi hpe kanang e tawn da ma ai hpe anhte n chye ga ai, ngu ma ai. Maria chyawm gaw dai lup shinggan e hkrap let tsap nga ai. Hkrap let lup kata de shi gum yu wu ai. Shaloi hpraw du ai hpun palawng hpun ai lamu kasa lahkawng gaw Yesu a hkum tsawp tawn ai shara a baw maga de langai mi, lagaw maga de langai mi dung nga ma ai hpe mu wu ai. Dai yan gaw shi hpe, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" ngu nna san ma ai. Shi shanhte hpe, "Shanhte nye a Madu hpe la mat wa ai rai nna, kanang tawn da ai mung n chye nngai majaw, hkrap nga nngai," ngu wu ai. Shing nga nna shi tsun ngut nhtawm, shingdu de kayin yu ai shaloi, Yesu tsap nga ai hpe mu wu ai. Rai timung, shi Yesu re ai hpe Maria n chye wu ai. Yesu tsun ai gaw, "Numsha e, nang hpa rai hkrap nga n ta? Nang kadai hpe tam n ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Maria chyawm gaw, shi hpe sun sin ai wa rai sam ai ngu myit la nna, shi hpe, "Myit su wa e, nang shi hpe hpai la kau ai rai yang gaw, nang shi hpe kanang tawn da ai ngai hpe tsun dan rit, ngai shi hpe hpai la na nngai," ngu wu ai. Shaloi Yesu shi hpe, "Maria e," ngu wu ai. Shi mung kayin let, "Rabbuni," ngu nna Hebre ga hku htan wu ai. Dai gaw sara nga ai rai nga ai. Bai Yesu shi hpe tsun ai gaw, "Ngai hpe n hkra u ga, kaning rai nme law nga yang, ngai gaw Wa hpang de garai n lung wa nngai. Rai timung, ngai nau ni hpang de nang wa nna, shanhte hpe, 'Ngai gaw nye a Wa hte nanhte a Kawa, nye a Karai Kasang hte nanhte a Karai Kasang hpang de lung wa na ni ai,' ngu tsun dan wu ai," nga nna shi tsun ai. Shaloi Maria Magdalena gaw wa nna, sape ni hpe ndau shana ai. "Madu hpe ngai mu lu se ai, shi ngai hpe shing nga htet dat ai," ngu tsun dan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Maria Magdalena gaw jau jau e lup de sa yu ai shaloi, lup chyinghka sit mat ai hpe mu lu ai lam anhte na chye lu ga ai. Dai ni na chyum mungga daw hta e, Maria Magdalena hpe Madu Yesu shadan shadawng dan ai chyum mungga daw rai nga ai zawn, Maria Magdalena hpe e alak mi hku shagrau mai ai shani mung rai nga ga ai. Ndai mabyin lam ni hpe Wa Sara Byin Francis kaw nna ninghtoi lata masat da ya sai rai nga ai. Ya dai ni Katolik nawku hpung kaw nna mung, Madu Karai Kasang a hkye hkrang la ai amu magam lam yan hta e jai lang ai rai nga ga ai. Bai amyu shayi ni a laklai ahkyak ai lam yan hta shang lawm gun hpai taw nga ai hpe madi madun manu shadan ya ai. Madu Yesu a bai hkrung rawt wa ai lam kabu gara shiga hpe Maria Magdalena kaw nna kasa ni hpe chye shangun la lu sai lam hpe e, anhte dai ni na chyum mungga hte poi ninghtoi shani hta e bai chye na lu ga ai. Bai tsun shadum ya ai lam mung rai nga ai. Maria Magdalena shi hkum nan mung Madu Yesu hte ni htep ai hku nga sa ai. Dai re ai majaw gaw, Madu Yesu a nni nhkri hkam ai hte si hkam ai shaloi e mung arau rai nga ai. Shi gaw Madu Yesu hpe grai nan tsawra manu shadan chye ai shayi sha mung rai nga ai. Shi a ngang kang ai tsawra myit magam masham hte Madu a hpang hkan nang ai masha kaja ni a prat hpe mung mu mada lu nga ga ai law. Ya matut na, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ramma lamang hta, sharin hkaja la ai lam hte, shawng de hkawm sa ga, ngu ai ga baw de seng nna, ramma ni hpe tsun dan mayu ai. Tsawra ai ramma ni, anhte ni yawng a asak prat ting hta e, n galaw n mai, galaw ra na lam yan gaw, sharin hkaja la ra ai, ngu ai lam yan rai nga ai. Dai sharin hkaja la ai lam gaw, kanu a hkritung kata kaw na hpang di na, nsi shi ai aten ladaw laman du hkra rai nga ai. Dai hta sharin hkaja la ra ai lam hpe jahkring kau yang, asak prat galu kaba hkawm sa ai lam hpe jahten kau dat ai hte mung, bungga sa na mung rai nga ai. Grau nna, ramma asak prat aten ladaw ni hta sharin hkaja la ai lam ni hte hpring chyat taw nga ai aten ni rai nga ai. Dai sharin hkam la ai lam hpe e n hkring kau dingsa gaw, anhte nang ngai yawng a awng dang ai lam hpe e kadai mung jahkring kau n lu sa na sha mung rai nga ai. Dai majaw, anhte nang ngai ramma ni gaw, sharin hkaja la ai lam ni hte rau shawng de sit sa ra na ra nga ga ai. Ramma ten lai mat wa nna, sak ram wa ai ten ladaw ni de hkawm sa ra nga ai ten ni hta rai timung, sharin hkaja ai lam ni gaw matut nga taw na sha rai nga ai. Ramma asak prat gaw, sharin hkaja la ai lam ni kaw na rawt jat wa hkra galaw shakut nga let, sak ram ai ten ladaw a matu shajin sa wa ra na, ra kadawn nga ga ai. Dai hta, sak prat ram wa ai ten du wa yang, ngwipyaw simsa ai hte e nga sa lu na matu, ramma ten ni hta galaw sa wa ra na, magam lam ni gaw, tinang hpe madi shadaw ya lu na rai nga ai. Anhte ni a sak prat ting a matu dawdan ya lu na, ramma sak prat hta sharin hkaja la ra ai lam ni hpe n galaw sa wa ai rai yang gaw, htawm hpang prat a matu myit tsang hpa tai wa sa na mung rai nga ai. Ramma ni hta sharin hkaja la ra na hpaji lam ni law law nga ai zawn, matut hkawm sa galaw ra na sak prat a myit hkyen lamang ni hpe mung dawdan jahkrat sa wa ra na ra nga ga ai. Dai majaw, sak prat ting hta sharin hkaja la ai lam ni dingrun nga taw yang she, shawng lam hkrun lam a matu pri nem tsawm htap wa lu na mung rai nga ai, ngu na shadum n-gun jaw mayu ga ai. Dai zawn, shakut hkawm sa nga ai ten hta, tsawra ai ramma ni tara agyi langai hku dawdan n hkrum nna, shani shagu shingjawng ai lam ni hpe galoi mung shingjawng nga taw ra na mung rai nga ai. Nkau shingjawng lam ni a majaw, pyaw ai lam ni nga ai zawn, myit daw hkrat sum ai lam ni du hkra, byin nga ai lam ni hpe mung, hkrum katut wa na sha rai nga ai. Bai galaw lu ai atsam gaw, galaw taw nga ai hta grau nga ai. Anhte ramma ni a sak prat hkrun lam, hkawm sa hpang ai aten ni hta, kanbau magam bungli langai de sha hpang wa ai ni hkrai rai nga ai, law nga ga ai re. Kanbau magam bungli lam ngu ai gaw, sak prat hkawm sa lam a matu, n galaw n mai, galaw ra ai kanbau jawng langai mung rai nga ai. Dai hta, nkau raw jat mayu ai ramma ni gaw, kanbau magam bungli langai hta grau nna, kaga shang gumhpraw lu lawm lam ni hpe ging shalat galaw shakut chye nga ga ai. Kaja nga yang, anhte ni a sak prat hta galaw lu ai atsam ni gaw, tatut galaw nga ai hta grau lu galaw ai hpe malaw maga n chye nga ga ai. Kanbau magam bungli lam ni kaw na sha n rai, masha langai a galaw lu ai atsam ni hpe e anhte ni gaw, shadang hpring akyu jashawn nna, tinang a atsam htum sai ngu shadu nna, hkring kau chye nga ga ai. Ndai lam ni a majaw sha, masha langai hte langai rawt jat awng dang lam ni shai mat wa nga ai hpe mung, mu mada lu ai lam hpe tsun dan mayu ai. Bai ramma ni hta rawt jat galu kaba mayu ai myit grau ai, kaja katu nga yang, tinang a galaw lu ai atsam ni gaw shatsaw nga sai hte, galaw lu nga saga ai mung rai nga ai. Anhte ramma ni a myit hta galaw lu ai atsam ni gaw hpring hkra nga nga ninglen, n shaw jai lang yang, htum mat wa na aten ni gaw lahpawt lama rai mat nga ai. Dai hta anhte ramma ni a sak prat gaw kadun la nga ai hte, dai aten ni majoi shaloi kau dat jang, sak ram kaba wa ai aten ni hta mayak lam ni na taw nga sa na mung rai nga ai. Dai majaw, rawt jat galu kaba mayu ai ni a matu gaw, galaw lu ai atsam ni gaw, galaw taw nga ai hta grau nga ai lam chye nga ai majaw, shakut nga ai ni nga nga ai re. Hkrak tsun ga nga yang, anhte galaw nga ai lam gaw, tsa shadang hta hkun ram sha rai nga ga ai. ngam nga ai 80 kaw na 50 ram du hkra sha, anhte galaw lu ai rai yang, n gawng dang na lam hpa n nga nga ai. Tatut na mabyin masa lam, byin nga tara ni a ntsa, malawng maga gaw myit dik nga chye nga ga ai. Dai ten hta, dung nga ai shara kaw na, n lu tawt lai nna, dai shara kaw sha myit dik chye nga ga ai. Ndai zawn byin nga ai hpe, dai shingwang kata kaw na, n lu tawt lai lu ai lam ngu mai tsun nga ga ai. Lam shagu hta grau mayu nga yang gaw, madu hkum madu arang bang ai lam ni shawng nnan hpang galaw ra nga ga ai. Dai aten hta anhte ramma ni a galaw lu ai atsam ni n galaw n mai, shatsaw galaw hkawm sa ra nga ga ai re. Aten ni hpe gara hku hpran lajang nna, gara aten ladaw du yang, gara madang du ra ai, ngu ai yaw shada lam ni tawn da lu na nga yang she, tinang a galaw lu ai atsam ni tsaw lung wa na rai nga ai. Dai zawn lam yan maga shagu kaw nna, ramma ni galaw lu ai atsam ni shatsaw nna, galaw nga ai ramma ni a matu galaw lu ai atsam ni gaw, galaw nga ai hta grau tsaw wa nna, awng dang ai lam mung shai mat wa lu na re ngu na, hti garan dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai gaw naw jahkring sai law. Ya matut nna buga shigan ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Dai ni na buga shiga ni hta shawng nnan e, kanu kawa shagrau poi masat Hpuse Gawdin Shingchyawng Poi galaw ai shiga rai nga ai. Palana jau ginwang ramma ni a kanu kawa poi masat Gawdin Ginsup Shingchyawng Poi lamang hpe, Junlai shata 16 ya kaw nna, 18 ya shani du hkra, Shara Gaiwang 12 hte San Joseph Hpyen Yen Kyem ni yawng Shara Gaiwang 13, shanglawm ginsup shingchyawng lai wa sai rai nga ai. Dai shingchyawng poi hta nambat langai hpe Mai Shi Shara Gaiwang ni lu mat ai rai nna, nambat lahkawng kumhpa hpe gaw Shizet Shara Gaiwang ni lu mat ai rai nga ai. Bai nna nambat masum kumhpa hpe gaw San Mahte Shara Gaiwang ramma ni lu mat ai rai nga ai. Ndai ginsup ai lam a yaw shada ai lam gaw, ramma ni yawng tinang a kanu kawa ni hpe shakawn shagrau na matu hte, ramma ni yawng grau nna myit hkrum kahkyin gumdin lu na lam rai nga ai. Ginsup shingchyawng lamang hta Myitkyina sasana sagu rem wa, Wa Sara Daw Jawn Mungun Lasam mung, sa du shanglawm let ramma ni hpe n-gun jaw ga shaga ya sai hte, ginsup shingchyawng poi hpe angwi apyaw hte sha galaw la lu sai rai nga ai. Matut nna jawng mali pawng hpawng let kanu kawa shagrau poi galaw ai shiga. Ninghtoi Junlai shata 18 ya shana daw hkying 4 aten, Awng Nan Mama Wang hta mama tai jawng ma ni, San Teresa Boda jawng ma ni, Francis Xavier Community College jawng ma ni hte San Francis Xavier Boda jawng ma ni yawng pawng hpawng let kanu kawa shagrau poi hpe angwi apyaw hte sha galaw la lu sai rai nga ai. Dai shagrau poi hta jawng ma ni hku nna, laika hpaji sharin ya nga ai jau mama sara sara num ni hpe yu ngwi, mahku nsen, ka hkrang ni hte kumhpaw kumhpa ni hte rau chyeju dum shagrau ya lai wa sai rai nga ai. Bai matut nna, Myitkyina jau ginwang sasana ma ni a kanu kawa shagrau poi galaw ai shiga. Myitkyina jau ginwang sasana ma hpung komiti woi awn let, sasana ma ni kaw nna chyeju madu kanu kawa ni a matu akyu hpyi ya ai hte, kanu kawa ni hpe hkungga shagrau ai lamang hpe, Junlai shata 18 ya shani Myitkyina San Kalungban Cathedral hta galaw la lu sai rai nga ai. Ndai lamang hta Wa Jau Jawn Maran Lasam hte Wa Jau Kaba Jawn Dashi Nawlawn ni kaw nna misa hkungga hpe nawng jaw ya lai wa sai rai nga ai. Sasana ma ni yawng marai 300 daram hte lawk shagu na sara sara num ni sa du shanglawm lai wa sai lam hpe chye lu ga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya ten shiga madat ni kaw na, kanu kawa poi nhtoi a matu, laksan hpyi shawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yu ngwi shadang la la mahkawn da ai, chyeju kaba sai Nu Yen Wa ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang Saint Mary Shara Ninghtawn kaw shanu nga ai, Jan Maria Nang Zing Hkawn Ra kaw nna, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, an nau ni hpe shangai shaprat ai, tsawra ai chyeju madu nu yan wa hte, mungkan ting na kanu kawa, kaji kawoi ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai, myingwi simsa, kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga, kanu kawa poi nhtoi a matu, laksan myit dum let kyu hpyi shakram dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang, Manchyam mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Rosa Tashi Roi kaw nna, ngai hpe shangai chyinghkai da ai chyeju madu nu Monica Lahpai Nang Hpang hte, Wa Pawlu Tashi Nawng Hkum Yan a wenyi, ngwipyaw ai ja sumsi mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, kanu kawa poi nhtoi hta myit dum kyu hpyi ya let, mungkan ting na kanu kawa ni yawng mung, myingwi simsa, kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, kanu kawa poi nhtoi myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Loi Hkam Jau Aseng Namhkai Urawng hta nga lai wa nna, shawng de Loi Hkam Jau Aseng Namhkai Urawng hta shanu nga lai wa nna, ya Lashu Tsing Meri Jau Aseng kaw shanu nga ai Rosa Bawk Tung kaw nna, Chyinghkai wa Salang Paw Sham Lum hte Chyinghkai nu Jan Klara Luksing Ying Sui Yan a Hkristan gun dinghku de 29 ning hpring gumhpraw Jubli shaning hta, nu yan wa ngwipyaw hkam kaja ai, myit mang galaw sa nga ai magam lam ni hta, Karai Kasang Wa shaman ya nna, awng dang ai chyeju lu la mu ga, an nau ni hpe mungkan hpaji tam ai shara hta sha n-ga, masha hte chye nga tsap lu hkra, ra n rawng rai, ya aten du hkra gawn lajang ya ai nu yan wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. An nau ni shut shai kau sai mara ni hpe mung, hkyam sa jaw ya mi ngu hpyi nem tawngban let, kanu kawa poi nhtoi a matu, laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng nnan hpan Madu Karai a chyeju hpe shakawn ai, San Kalumban nawku jawng hta misa hkungga sa nawng jau ya ai chyeju madu, Wa Jau Michael Lasum Lung wa hpe chyeju dum shakram dat ai hte, ya ten Sam mung Pang Pau hta shanu nga ai, nu ba, Laban Jenyet, Salang Ai Nwi Yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kasha myit dum kyu hpyi ya dat ai. Sam mung Bang Lung na, ya Jeyang kaw shanu nga ai, Salang Anthony Brang Nan, Jan Hpau na, Emily Man Num Yan mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum let kanu kawa poi nhtoi a matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Bawk Tung hte Asumta Maru Lumban Yan ra sharawng hpyi shawn dat ai, chyeju kaba sai nu yan wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Moi ngai kaji, nung a hkritung den kaw na, nu yan wa ngai hpe makawp maga, ru yak jam jau, sim yam sim dam mahkra, nu yan wa hkam la le, an nau ni matu shakut lai wa, nu yan wa. Ya dai ni, kumhpa nai dan du hkra, nye a magam hpaji raw jat lu na, masha hte hpung pe tsap nga lu hkra, shakut ding ya, nu yan wa hpe, chyeju dum dik ai, chyeju kaba sai, an nau ni a tsawra dik ai, nu yan wa, hkam ja ngwipyaw sa galu ga. Moi ngai kaji, nu a hkritung den kaw na, nu yan wa ngai hpe makawp maga, ru yak jam jau, sim yam sim dam mahkra, nu yan wa hkam la le, an nau ni matu shakut lai wa, nu yan wa. masha hte bung pe tsap nga lu hkra, shakut ding yang, nu yan wa hpe, chyeju dum dik ai, chyeju kaba sai, anau ni a tsawra dik ai, nu yan wa, hkam ja ngwi pyaw sa galu u ga. Chyeju dum dik ai, chyeju kaba sai, anau ni a tsawra dik ai, nu yan wa, hkam ja ngwi pyaw, chyeju dum dik ai, chyeju kaba sai, anau ni a tsawra dik ai, nu yan wa, hkam ja ngwi pyaw sa galu u ga. Nu yan wa, hkam ja ngwi pyaw sa galu u ga. E, aning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.